بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Quran, "لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد." Si nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou ogmant so faver lor nou. E si nou montre nou ingra vizavi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah so pinision li tre sever. Allah subhanahu wa ta'ala pe koz konsernan bann faver ki li fer lor bann dimoun. Si nou remersie Allah lor bann faver ki li fer lor nou, Allah pou ogmant so faver ankor. Me si nou montre nou ingra vizavi bann faver ki Allah pe fer lor nou, Allah so pinision li tre sever. Alor, frer an Islam e ser an Islam, san exsepsion, tou insan, Allah so faver lor li. Me sakenn so faver dan so fason. Parski nou nesesite, nou kiksoz ki nou bizin, li pa parey. Sak dimoun ena bann irzans, sak dimoun ena bann nesesite prop a li, sak dimoun ena kiksoz ki bon pou li e li pa bon pou lot. Me sakenn de nou, Allah so faver lor nou. Me parmi tou bann faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lor lakreasion, lor bann insan, apre faver de iman, apre ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer faver lor nou, ki Allah finn prezerv nou iman. Tou dimoun finn ne lor Lislam, me boukou finn perdi iman par laswit. Apre sa faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn prezerv nou dan iman, ena sertenn bann gran faver ki merit, vedir nou pran kelke segonn, nou reflesi enn tigit lor sertenn bann faver. Parmi bann faver ki inportan dan lavi enn mizilman, toudabor lakonesans, lintelizans. Lintelizans se enn faver sa. Allah subhanahu wa ta'ala, si finn fer faver lintelizans, finn fer ou malin, finn fer ou lespri, vedir ou vinn enn dimoun ki debriyar, ou intelizan. Se enn gran faver Allah subhanahu wa ta'ala. Parmi bann faver Allah subhanahu wa ta'ala ki finn donn limanite, parmi bann dimoun finn gagn lasante. Sa se enn gran faver Allah subhanahu wa ta'ala. Parmi bann faver Allah subhanahu wa ta'ala, letan lib. Alor ki boukou dimoun, gramatin tanto, li pena okenn letan, li pe bizin travay, ena boukou dimoun inn gagn faver letan lib. Me osi enn de bann gran faver, sinon petet enn de bann pli gran faver apre iman, apre lintelizans, se larzan. Larzan se enn gran faver sa, frer. Larzan, boukou bann oulama dir, se enn pilie dan din e osi se enn pilie dan dounia. Larzan, larises, se enn pilie dan din e se enn pilie dan dounia. Kouma li enn pilie dan din? Parski Lislam baz lor sink pilie. Trwaziem pilie, se zakat. Ki vedir ke larzan, pou nou kapav tir zakat, fodre ena larzan. Alor, se enn pilie dan sa sink pilie de Lislam. Me sinon, frer an Islam, boukou bann ibadat, deryer sa bann ibadat, bizin ena larzan. Zordi, nou pe fer swalat dan masjid. Sa masjid la finn kout enn gro som larzan. Pou kapav fer namaz dan masjid, bizin ena larzan pou ranz masjid. Parey koumsa mem, frer an Islam, boukou bann ibadat, pou nou kapav al fer hajj, nou bizin ena larzan. Pou nou kapav fer hajj, nou bizin ena larzan. Pou nou al aprann din, nou bizin ena larzan. Boukou bann ibadat baz lor larzan. Sadaqa, nou bizin ena larzan. Fi sabilillah, nou bizin ena larzan. Konstrir enn madrasa, bizin ena larzan. Ed nou frer dan difikilte, bizin ena larzan. Enn loperasion, bizin ena larzan. Alor, boukou bann kiksoz ki form parti de lavi enn mizilman, li baz lor larzan. Se pou sa ke bann oulama dir, larzan se enn pilie dan din. Parski san larzan, ena boukou bann pratik din ou pa kapav fer. Parey koumsa mem, larzan enn pilie dan dounia. Parski boukou, vedir, boukou de fwa, larzan li amelior nou lavi dan dounia. Al-mal wal-banouna zinatul hayatid dunya. Larzan, larises e zanfan, se bann ornament, se bann bizou de sa dounia. Parski li anbelir nou dounia. Atraver larzan, nou kapav gagn lakaz pli spasiez. Atraver larzan, nou kapav aste enn montir pli konfortab, enn loto pli konfortab. Atraver larzan, nou bann zanfan kapav gagn privilez pou gagn bann meyer leson, bann meyer ankadreman. Atraver larzan, nou kapav gagn bann meyer swin medikal, lanplas nou al mor dan lopital. Atraver larzan, nou kapav gagn bann meyer swin par lord Allah subhanahu wa ta'ala. Atraver larzan, nou pa bizin imilie nou devan dimoun. Nou pa bizin lamante, tal lame ar dimoun. Nou vinn bann dimoun indepandan lor later, kot nou depann selman lor Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, frer an Islam e ser an Islam, kouma nou trouve, larzan, se enn gran faver sa. Enn gran faver dan din, enn gran faver dan nou dounia. Me le problem, frer an Islam e ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "La in shakartum la azidannakum." Si nou remersie Allah pou so bann faver, natirelman pou so bann faver, Allah pou ogmant so faver lor nou. Alor, si nou get sirtou larzan, si nou remersie Allah pou faver larzan, kouma nou kapav remersie Allah pou faver larzan? Kouma nou kapav remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou faver larzan? Allah subhanahu wa ta'ala, alor, finn ansegn nou dan Koran, ainsi ki dan hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou remersie Allah faver larzan, parey kouma Allah finn dir dan Koran, "Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah." Servi to larzan pou to gagn jannat. Sa se enn fason pou to remersie Allah. Allah finn donn mwa larzan, kifer inn donn mwa larzan? Inn donn mwa larzan an premie pou mo gagn jannat. Aste to jannat. Travay pou to jannat. Konstrir to jannat avek sa larzan ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn twa. Parski sa parol finn dir avek kisannla? Finn dir avek Qaroun. Enn de bann imin ki ti pli ris ki'nn exist dan listwar. "Inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa." So rises, so trezor, lakle so trezor ti bizin boukou bann zom for pou sarye. Alor, kan so rises, kan bann oulama finn koz ar li, finn donn li konsey, finn dir li, "Pran to larzan, gagn jannat avek to larzan." Sa nou premie lobzektif, selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer faver larzan lor li. Nou pa pe koz larzan lintere, frer. Larzan lintere, dayer, pa pou ou mem sa. Zordi, parfwa, li fer sagrin. Parfwa, kan enn dimoun dan difikilte, enn frer dan difikilte, enn ser dan difikilte, pa bann difikilte, be so vant pou ranpli, li bizin manz de dipin edmi. Li gagn zis de dipin. Pa sa kalite difikilte nou pe koze. Parfwa, nou bann frer, nou bann ser dan bann kalite difikilte, kot la, so lavi, so sitiasion ant lavi lamor, li pe bizin kelke sou pou sap so lavi. Ou kapav tap kat kote Moris so laport. Dimoun la pena larzan. Eski vreman li pena larzan? Non, li ena larzan. Li pa le aste so paradi avek larzan la. Li pa le remersie Allah avek so larzan. Li pa le travay pou so jannat avek so larzan. Li dir ou li pena. Ki li ena? Sa osi bann zenere parmi zot sa. Parski zordi ena enn nouvel tandans. ke bann dimoun pe koumans servi zot prop lintere pou zot mem. Kouma zot servi zot lintere pou zot mem? Zot servi zot lintere pou pey zot lasirans. Zot servi zot lintere pou pey zot loan. Zot servi zot lintere pou pey desarz, twalet. Zot pa donn ou sa osi. Bann zenere parmi bann inbesil, kan zot pe donn ou sa 2000 roupi lintere pou ed ou frer mousalman, pou ed so frer mousalman, koumsi la, pli zenere ki li pena lor later. Ki'nn arive? Kot nou trouv nou? Seki nou'nn elwagne avek sa verse Koran. E lironi ladan, Allah subhanahu wa ta'ala, pou li pa lironi, pou nou ki lironi. Finn donn lexanp de Qaroun. Pe koze Qaroun. Me twa, to pa Qaroun, frer. Pa Qaroun, twa, to mousalman, twa. Alor, twa, to ti bizin pli konpran, sa parol la aplik a twa an premie. Aste to paradi avek sa larzan. Konstrir to paradi avek sa larzan, sa faver Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, pou faver Allah, si nou anvi Allah ogmant nou faver, nou bizin montre nou rekonesan vizavi Allah. E rekonesans, seki kan dimoun, li pe depans so larzan pou li gagn jannat. Li pe depans so larzan pou li gagn jannat. E sa parol la, frer an Islam e ser an Islam, adres avek bann dimoun ki ena iman. Selwi ki ena iman, li krwar ladan. Li krwar dan parol Allah. Li krwar dan parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. La azidannakum. Allah pou ogmant ou larzan. Sa larzan ki ou'nn depanse, sa larzan halal, nou pa pe koz larzan lintere, larzan malpropte, non. Nou pe koz sa larzan halal, ki ou leker atase avek sa. Si ou anvi Allah ogmant sa, enn, ou pe depans sa dan semin Allah pou gagn jannat. Me Allah an retour, li retourn ou sa larzan. Parski Allah dir, "La azidannakum." Mo pou ogmant ou larzan. Boukou dimoun fer lexperyans, me boukou dimoun ankor ena ezitasion lor la. Laplipar, zot ankor ezite. Ou pa tann zot, ou pa trouv zot, ou pa konn zot larzan. Parski kifer, tansion vinn demann zot. Tansion bay la demann li, tansion imam sab demann li, enn ti zakat la, enn bay dan difikilte. Ou pa kone, blackout net. Ou pa pou konn zot sitiasion parski kifer, leker inn atase hubbud dunya, sa latasman dunya, alor finn fer li, vedir, zwe ewe, ou pa kone. Me selwi ki'nn fer lexperyans, li kone li. Ki kantite parol Allah li vre. Parol Allah ki kantite li vre. Selwi ki'nn donn dan semin Allah, li kone ki Allah subhanahu wa ta'ala zame finn mank a so parol. Allah li ranplas sa larzan dan fason ki Allah trouv meyer pou li. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam osi, inn dir, hadis Muslim, "Ma naqasat sadaqatun min mal." Enn sadaqa, enn depans ki ou'nn fer dan semin Allah, li pa diminie ou larzan sa. Donk, pou montre nou rekonesan vizavi Allah, nou bizin depans dan semin Allah. An premie lie, pou nou gagn nou paradi. Me selman, "Wala tansa nasibaka minad dunya." Ne pa anpes nou pou nou profit nou dunya. Allah subhanahu wa ta'ala pa finn fer haram parski inn kre dunya pou bann krwayan. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn priv nou bann bienfe dunya. "Qul hiya lilladhina amanu fil hayatid dunya khalisatan yawmal qiyamah." Sa, tou sa kreasion Allah finn kre la pou nou sa, selwi ki ena iman. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wala tansa nasibaka minad dunya." Napa perdi, napa bliye to par dan dunya. Mo gagn drwa ena enn zoli lakaz, mo gagn drwa ena enn gran lakaz. Parski sa se bann kiksoz ki bann bienfe dunya. Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir de kiksoz parmi bann bienfe dunya, al-baytul wasi'. Parmi bann bienfe, enn lakaz ki larz, ki vas, ki spasiez, enn montir ki konfortab, ki al vit, me osi enn madam ki piez. Sa se bann faver dunya ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Mo gagn drwa met zoli linz. Mo gagn drwa met bon parfin. Madam gagn drwa met bizou. Bann zenn fi gagn drwa abiy dan enn fason, dan kad islamik, zoli, depans lor zot, manz bann bon nouritir. Qul, dir zot, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "Man harrama zinatallah?" Kisannla finn fer haram bann lix dan dunya? "Wat-tayyibati minar rizq allati akhrajahu li ibadihi, wat-tayyibati minar rizq." Bann bon kiksoz ki Allah finn kre pou so bann bon esklav, me osi bann bon nouritir. "Qul hiya lilladhina amanu fil hayatid dunya." Dir Allah finn kre sa pou bann dimoun ki ena iman. Manze, bwar. "Kulu washrabu." Manze, bwar. ولا تسرفوا. Me napa fer gaspiyaz. Met linz, napa abize. Aste enn zoli lakaz, napa exazere. Aste enn bon montir, napa exazere. Gagn drwa, servi pou nou dounia. Donk sa se enn fason pou nou remersie Allah. إن الله يحب أن يرى آثار نعمه على عبده. Allah li kontan kan li trouv faver ki si li finn fer lor so esklav, sa faver la paret lor sa esklav. Si Allah inn fer faver lor mwa larzan, Allah anvi trouv faver la lor mwa, san larogans. Biensir, san larogans. Mo ena larzan, mo pa amenn rol klosar. Mo bizin, vedir, zwir mo larzan, san larogans. Mo bizin mo larzan manifeste dan mo loto, dan mo lakaz, dan mo labiyman, dan mo bann zanfan, san larogans. Se sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou. Enn sahaba dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dimoun kontan abiye, kontan met zoli linz, eski sa form parti dan larogans?" Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Non, إن الله جميل يحب الجمال." Allah li zoli, li kontan kiksoz ki zoli. Donk, frer an Islam e ser an Islam, faver larzan extraordiner sa faver, me kouma nou bizin servi sa larzan? Toudabor, an premie, gagn nou jannat avek sa larzan. Servi sa pou travay pou nou jannat. E parmi bann fason pou nou travay pou nou jannat, depans dan semin Allah, depans dan konstriksion masjid, depans dan sponsor bann dimoun ki dan din. Boukou dimoun dan difikilte. Boukou dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fer faver lor zot, ena zot faver mwins, zot dan difikilte. Bann dimoun ki pe poz zot fron devan Allah subhanahu wa ta'ala, zot pe dormi lamwatie vant vid. Lafin dimwa, kan ariv 4, 5 zour avan lafin dimwa, latet koumans fatige. Me selman se bann bon esklav Allah subhanahu wa ta'ala. Al rod zot. يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف. Soura Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala pe rapel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ena enn kategori dimoun, par pider, par laont, zot pa demande zot, me selman zot dan difikilte finansier. يحسبهم الجاهل أغنياء. Boukou bann inbesil, bann ignoran, zot panse ki sa bann la risar. Kifer? من التعفف, zame zot inn tal lame. Me nou, nou bizin al get zot si nou ena larzan. Sirtou bann ki rekonesan vizavi Allah, bann ki sinser vizavi Allah, enn kantite dan difikilte. Gagn ou jannat atraver ed zot, atraver soutenir zot, atraver soulaz zot, soulaz zot madam, soulaz zot zanfan. Inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala, li ogmant faver lor ou. Donk, frer an Islam, tre inportan ki nou konn zer nou larzan, faver Allah subhanahu wa ta'ala. Me Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "ولا تسرفوا." Napa fer gaspiyaz. Parski Allah pe dir, "ولئن كفرتم إن عذابي لشديد." Si nou fer lingratitid, nou montre nou ingra vizavi faver Allah. Kouma nou kapav montre nou ingra vizavi faver Allah? Nimero 1, par pa remersie li. Si nou pa remersie Allah, se enn form de lingratitid. Parey kouma Qaroun, kan inn dir li sa, faver Allah sa, servi pou to gagn jannat, servi pou twa. قال إنما أوتيته على علم عندي. Ki pou remersie Allah? Se mo lintelizans ki'nn fer mwa gagn larzan. Sa se lingratitid. Si nou pa fer choukar lematin, kan nou lev dormi, kan nou lev dormi dan sa saler, dan sa limidite, me selman kan mo zet enn koudey dan mo plafon, mo trouv de aircon. Avek sa konfor, ki mo bizin dir? Alhamdulillah, ash-shukru lillah. Kan mo pe sorti, mo get sa lix dan mo lakaz, mo dir alhamdulillah. Kan mo met mo linz lor mwa, enn linz ki vreman konfortab, mo dir alhamdulillah. Kan mo pe ouver mo laport, mo loto konfor devan, enn loto lix, mo dir alhamdulillah. Kan mo pe vinn masjid, mo pa pe marse avek mo aircon, mo rantre, mo sorti dan aircon, e tou dimoun pe plegn sa saler. Alhamdulillah, faver Allah subhanahu wa ta'ala. Remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala. Sa se enn de bann fason ki nou pa pou ingra vizavi Allah. Me zordi, frer an Islam, komie dimoun remersie Allah? Pa avek labous, soukar Allah, non, avek leker. Remersiman avek leker. Remersiman, kan ou pe remersie Allah, ou pe resanti li dan ou leker. Komie dimoun fer li? Allah subhanahu wa ta'ala ki konn tou. Ou kone ou, eski vreman ou remersie Allah avek ou leker? Oubien ou resit enn fraz, "Alhamdulillah alladhi at'amana wa saqana", pa kone komie feb ladan tou. Ou pe dir, ou pa kone ki dir la, Sinwa sa, Tamil sa. Ou Bengali sa, li pa kone Arab. Komie dimoun pe lir, li pa kone, pa shukar sa. Se pa remersie Allah sa. Kan ou terminn salat, ou pe dir Allah, "Alhamdulillah, astaghfirullah, Allahumma anta salam." Ou kone ki ou pe remersie Allah, ou vre, ou pe remersie Allah, oubien ou pe resit kouma enn peroke, ou pa kone ou. Ou kone. Eski vreman ou pe remersie Allah? Bizin sa sorti dan leker sa. Kan ou resi fer "Assalamu alaikum wa rahmatullah", ou dir "Astaghfirullah", "O Allah, mo demann twa pardon pou mankman ki ena dan mo salat." Ou remersie avek leker, me eski vreman ou remersie avek leker, mo frer? Bizin remersie Allah. Tou dabor pou so faver ki mo vinn fer salat, tou dabor pou sa faver ki mo'nn gagn larzan, ki mo'nn gagn sa lix, ki mo'nn gagn sa dounia. Bizin remersie par labous, bizin remersie par leker, bizin remersie par mo lespri, mo bizin remersie par mo lekor. Kouma mo remersie par mo lekor? Mo vinn tal mo fron devan Allah subhanahu wa ta'ala. Sa se meyer remersiman. Kan mo vinn poz mo fron devan Allah subhanahu wa ta'ala, sa meyer de tout form de remersiman, kan mo finn montre mwa soumi a Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, frer an Islam, premie fason pou ki nou pa montre nou ingra, se ke nou remersie Allah. Me sinon, frer an Islam, ena enn form ingratitid ki tre, tre grav, ki la, dan de, trwa zour, nou pou fer li avek enn konesans de koz, konsiaman, e dan enn fason atitid fou pa mal. Pa fou pa mal avek dimoun, fou pa mal avek Allah. Kan ou pou pran ou garson, ou pou al laboutik, ou pou al Lari Rwayal, ou pou al aste 1500 roupi petar. Sa se enn form ingratitid vizavi Allah subhanahu wa ta'ala. Nou get enn tigit ki Allah, ki dan din finn dir konsernan sa form ingratitid dan deziem khoutba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa la tusrifu." Napa fer gaspiyaz. "Innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin." Bann ki fer gaspiyaz, zot frer de Satan. Bann ki fer gaspiyaz, zot frer de Satan. Enn move tit sa. E kisannla pe donn sa tit la, se Allah subhanahu wa ta'ala pe donn bann ki fer gaspiyaz sa tit. Allah subhanahu wa ta'ala, kifer inn dir nou pa fer gaspiyaz? Parski Allah finn swazir twa, inn donn twa. E alantour de twa, ena boukou pa'nn gagne. Zot ti swete gagn faver kouma to'nn gagne. Zot ti swete manz sa manze ki zot trouv twa pe rantre dan, to'nn sorti dan to loto, to pe rantre avek enn bwat. Zot ti kontan, zot ti manz sa. Zot ti kontan, zot si zot zanfan gagn sa. Zot ti kontan, zot si zot madam zwir sa faver. Pa'nn donn zot, inn donn twa. Inn donn twa sa faver. Alor, fodre pa to abiz lor faver Allah subhanahu wa ta'ala. Fodre pa fer gaspiyaz, parski nou vinn frer de Shaytan. Se pou sa ki Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu, li dir gaspiyaz, tou sinpleman, se kan ou depans dan dezobeisans Allah. Sa se gaspiyaz. Kan ou depans, kan ena sawab, kan ou pe depanse, pa gaspiyaz. Ou kapav depans tou larzan. Si ladan, an retour, ou pe gagn Allah so rekonpans, ou pe gagn Allah so plezir, se pa enn gaspiyaz. Me kan ou pe depans dan enn kiksoz, mem 1 roupi, ou pe depans li, sa 1 roupi la finn fer Allah ankoler, apel sa gaspiyaz, sa roupi. Sa se parol de bann oulama, Ishaq ibn Rahuya, Abdullah bin Abbas, lamem soz. Kan ou depans dan dezobeisans Allah, se enn gaspiyaz. E kan ou pe fer gaspiyaz, ou enn frer de Shaytan. Me sinon, frer an Islam, petet ou kapav rant dan pli profonder, kan ou pe fer gaspiyaz, ou kone ki ou pe dir Allah? Kone ki ou pe dir Allah kan ou fer gaspiyaz? Kan Allah subhanahu wa ta'ala inn donn mwa par mwa 50 000 roupi, ladan 10 000 roupi mo pe gaspiy dan dezobeisans. Aste fim, aste lamizik, al dan dezobeisans, al fer haram, 10 000 roupi mo dan dezobeisans. Ki mo pe dir Allah? Kone ki ou pe dir Allah si ou fer sa? Si ou form parti de sa kategori dimoun ki ou'nn met enn kote enn som larzan pou dezobeir Allah. Ena boukou form larzan ki ou dezobeir Allah. Ou met enn kote, Sa larzan la pou al kazino. Sa larzan la pou mo zwe lekours. Sa larzan la, ena enn senn ki gagn 2000, enn lantenn parabolik ki gagn 2000 senn. Ladan de senn informasion ki mo pa gete sa, mo'nn anbet mwa pou aste sa. Mo madam inn anbet mwa pou aste sa. Mo zanfan inn anbet mwa pou aste sa. Parski napa gete sa, ki gete? Ena 10 senn ladan danse erotik. Parski tou danser amerikin, senn vinn erotik. Pre pou vinn pornografik tou. Parski inn aste sa pou sa. Madam inn aste sa pou li get Idol gramatin tanto li. Ou inn aste sa pou get ou bann seri. Ou pa'nn aste sa pou informasion ou. Alor, donk, kan enn dimoun, li'nn met dekote enn som larzan pou dezobeir Allah, li pe dir Allah, "O Allah, to kone, be to'nn donn mwa 50 000, be 40 000 ki sifi pou mwa, 10 000 la gaspiyaz sa. 10 000 la, mo pa bizin mwa, mo pe fer gaspiyaz ar sa, pran li." Samem ki Allah pe dir, "Wa la in kafartum inna adhabi lashadid." Kan montre ou ingra, Allah so pinision sever, Allah pran li. Kouma Allah pran li? Enn bagay ti kapav dir, bann arogan kapav dir, "Mwa, tou sa, 20 an mo pe fer gaspiyaz kote." Non, Allah pa neseserman pran li fizikman, sa 10 000 roupi anplis la. Allah fer ou depans li dan enn fason kot ou pa sipoze depanse, dan maladi, dan problem legal, dan problem par isi, dan problem ek travayer, dan problem dan vwazinaz, peye mem lamann, peye mem kontravansion, loto kas pou nanye, madam malad pou nanye, zanfan pa kone ki pe gagne. Ou 10 000 roupi ki ou fer haram la, Allah tir li dan enn lot fason. Me frer an Islam, kifer Allah inn donn nou, kifer nou pa fer bon izaz de nou bann kado ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou? Bizin fer bon izaz. Pou enn dimoun, fodre li pena leker mem, fodre li pena leker pou zordi la, li koumans aste petar pou li sone le 31 desam. Enn ta problem konsernan 31 desam. Enn ta haram ladan. Haram ki pa nou fet sa. Se enn inovasion sa. Ena mixite, ena sort kalite demagozi, me sirtou sa gaspiyaz ki mousalman pou fer. Jahil, intelizan, dan din, pa dan din, dan din tou pou fer li. Li pou fer gaspiyaz sa zour. Napa bliye, frer, ke sak roupi ti kapav sov lavi enn dimoun. Dernyerman la, pou fer ou konpran, kan ou pe al laboutik, kan ou pe al, ou zanfan, lemosion pou zanfan, santiman pou zanfan pe depas ou devwar vizavi Allah, ou lamour pou Allah, ou respe pou Allah. Ou zanfan finn vinn avan, li trap ou lame, li pe ris ou pou al aste sa gro petar 2500 roupi. Dan 1 segonn, li pou fer enn fler, apre li pou disparet. Ou pe ale ou. Me kone, frer an Islam, kelke zour de sela, Allah subhanahu wa ta'ala, li rekonpans selwi ki'nn done. Wi, ena dimoun pe aste so jannat avek larzan. Sa fer faver Allah subhanahu wa ta'ala. Enn dimoun ki la so lavi la, ant lavi lamor, pena ler, li kapav mor taler la. Lopital pe roul li. Lopital pe roul li volonterman, sa pou touy li, las kan, nou pa rant dan bann kiksoz parey, nou, hein, nou pa pou rant ladan. Selman, eski vre, pa vre, sakenn so prop konklizion. Ti bizin opere, obligatwar opere la. Finalman, dir li vinn zanvie. Finalman, gagn lot nouvel, vinn mars. Atann ziska mars, li gagn tan pouri anba later. Alor, bizin fer enn zefor, galoup par isi, galoup par laba, avek tou sa sosiete, avek tou sa mousalman ki ena larzan, avek tou sa dimoun ki ena larzan, 40 000 roupi li manke. Rod, bay, pa bizin donn zakat, hein, pa donn sadaka, pa donn, donn lintere. Lintere osi ena pena. Lintere osi ena pena pou sap lavi sa frer mousalman, hafiz Koran. Hafiz Koran. So lavi an danze, enn zenes. So lavi ant lavi lamor. Hafiz Koran. Petet sa dimoun la demin kapav ris ou pou amenn ou dan paradi. Personn pa'nn trouve. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu." Allah so bann solda, li partou. Ou'nn refize, ou'nn bril ou sans. Si dimoun la vinn ver ou, "Bay, mo madam, mo zanfan dan difikilte, li pe mor." Ou pa'nn done, ou'nn bril ou sans, ou pa'nn bril so sans. Parski li, Allah so solda pou vini la. Ou'nn bril ou sans vizavi Allah. Pou montre ou ena lagratitid, ena rekonesans. Sakenn inn bril zot sans, sa ki finn trouv, finn fer fas a enn sitiasion koumsa, pa enn ena sa. Sa se enn de bann santenn ka ki ena. Me Allah subhanahu wa ta'ala avoy enn dimoun. Alor sa dimoun la, Allah subhanahu wa ta'ala inn donn li sa iman ki li'nn done. E kot sokan ladan, parski sitan ena labitid. Konbien? Konte 40 000. Mersi, bay, eski lintere? Non, fi sabilillah, sadaqa, halal. Pou zordi, ti 40 000 roupi dan lespas 1 er tan pou vini pou done, san larogans, san, vedir, enn dimoun lostantasion. Se enn tes pou sa dimoun la osi, se enn tes, parski sinserite, li primordial. Kouma riya rant ladan, li detrir sa aksion la. Me selman dimoun bizin kontan. Dimoun la bizin satisfe kan li'nn donn sa, parski sa sign iman. Li kontan ki Allah inn servi li pou sap lavi enn hafiz Quran. Me frer an Islam, kan ou pou al depans ou larzan azordi, oubien demin, ou zanfan, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, konsernan ou zanfan, konsernan ou madam, konsernan ou fami, fitna. Innama amwalukum wa awladukum fitna. Fer atansion, san dout, ou larzan enn fitna, ou zanfan enn fitna. Me selman kan ou zanfan pou ris, ou pou amenn ou dan magazin pou al aste petar, pans Allah subhanahu wa ta'ala so faver lor ou, me selman panse osi sa larzan la kapav sov lavi enn frer mousalman, kapav sov lavi enn ser mousalman, e pa ninport ki kalite mousalman, kapav sov lavi bann dimoun ki demin zot shafaat pou ou kapav fer ou, ki ou fini finn kondane pou al dan lanfer, zot shafaat pou ou kapav demin fer ou rant dan Jannat. Koumsa rezonnman enn mizilman. Koumsa rekonesans enn mizilman. Koumsa limilite enn mizilman. Koumsa lintelizans enn vre mizilman ki ena iman, ki li fer zefor, li napa gaspiy so larzan. Gaspiyaz li inevitab. Gaspiyaz li inevitab sa. Parski perfeksion napena. Me selman, ena bann gaspiyaz, li telman ridikil, li telman, vedir, fasil pou evite. Kouma nou kapav fer sa? Parfwa dan manze, nou fer enn ti gaspiyaz, nou aste anplis, nou manz anplis, nou depans anplis, nou amiz anplis. Me selman pou pran larzan, met dan dife, al aste enn petar 2500 pou li eklate dan 2 segonn. Me ki kalite gaspiyaz sa, frer? Servi ou lintelizans. Servi ou rezonnman. Mwa, mo dir, parfwa, mo dir sertin dimoun, pli zoli ki sa, met televizion, gete, get tou, Lerop, Lasinn, Zapon, tou, get fe dartifis ki pena Moris. Ou pa'nn satisfe? Ki fer ou bizin, fer ou sa bril ou larzan? Kan ou pe bril larzan, ki ou pe fer? Zis ou pe gete, pe gete dan televizion, ki fer ou bizin gaspiy larzan? Get li dan televizion, sirtou si ou ena televizion ki, vedir, high definition. Get li ladan. Pa gaspiy kas, vinn malin. Pran sa, aste ou dunya, aste ou axirat, aste faver Allah subhanahu wa ta'ala. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lakonpreansion. Walhamdulillahi bi ni'matihi tatimmus salihat.